Menyongsong semangat politik wan olahraga, caleg DPRD Banjar Dapil 3 dari Partai Gerindra, Aliansa SPDI, menggelar lomba dayung spektakuler di Kecamatan Aluh-Aluh, Kabupaten Banjar, baisukan Minggu 3 Desember 2023. Kegiatan ini sekaligus sebagai bentuk dukungan terhadap aksi bela Palestina. Menyongsong semangat politik wan olahraga, caleg DPRD Banjar Dapil 3 dari Partai Gerindra Aliansa SPDI menggelar lomba dayung spektakuler di Kecamatan Aluh-Aluh, Kabupaten Banjar, baisukan Minggu 3 Desember 2023. Kegiatan ini sekaligus sebagai bentuk dukungan aksi bela Palestina karena terlihat sal bendera Palestina dikenakan Aliansa wayah kegiatan di Sungai Aluh-Aluh nang menjadi saksi serunya lomba dayung nang diikuti 82 peserta dari berbagai kelompok usia wan latar belakang dari seluruh Kecamatan Aluh-Aluh, Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan. Caleg DPRD Banjar Aliansa SPDI, wayah takuni memadahkan, lomba dayung ini merupakan langkah konkret untuk memperkenalkan olahraga dayung kepada warga, sehingga acara ini kada hanya menarik perhatian warga, tetapi membantu pemerintah untuk mempromosikan kekayaan kearifan lokal nang berada di Kecamatan Aluh-Aluh sebagai destinasi wisata wan olahraga. Aliansa menyatakan akan berencana membuat lomba dayung ini menjadi tradisi tahunan nang menjadi bagian kada terpisahkan dari identitas Kecamatan Aluh-Aluh. Menurut Aliansa, seandainya terpilih nanti menjadi anggota DPRD Kabupaten Banjar, maka dirinya akan mendorong pengembangan infrastruktur di Aluh-Aluh dengan dana APBN wan APBD Kabupaten Banjar. Insya Allah, semua warga Aluh-Aluh akan memenangkan Partai Gerindra, menjadikan Aliansa sebagai anggota DPRD Banjar dan Bapak Haji Rafiqi sebagai anggota DPR RI yang akan mewakili Kalimantan Selatan. Lomba dayung! Partai Gerindra menang, menang, menang! Lomba dayung nang dihadiri lebih dari 6.000 penonton ini berhasil membangkitkan antusiasme warga Aluh-Aluh nang mendukung setiap tim pesertanya.